bagawi. Cara Allah bagawi ini tuh dua. Pekerjaan Allah, gawian Allah itu dua macam sifatnya. Jadi kita jangan takajub ya, karena memang karakter Allah bagawi itu dua macam sifatnya. Jangan takajub. Bila sidin bagawi, memang sudah kayak itu. Adakah di alam semesta ini lain gawian sidin? Ada. Makanya kita harus pinandu kayak pegangan cara sidin bagawi. Nah, pertama fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu. Fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu. Bisa sidin mengerjakan sesuatu atau bisa sidin tidak mengerjakan sesuatu itu. Arti bahasa kita Banjar tasarah sidin. Sidin bagawi itu tasarah sidin. Kadada yang kawa mengintervensi, yang mengatasi, yang menggagahi, ada. Kalau pang misalnya kita ini misalnya alim ganal, maha gurunya dunia. Misalnya, beisi kitab kada kehitungan, beisi sekolahan banyak, beisi doa yang harat-harat, amaliyah bagus-bagus sidin nih, soleh sidin nih. Apakah Allah Ta'ala wajib memasukkan orang ini ke dalam surga? Ada. Mulai dari lahir sampai meninggal dunia, orang ini kada pernah maksiat. Ibadah terus digawinya. Alim benar, hati bersih benar, kada ada lalu penyakit hati. Kelakuan baik benar. Jadi Allah Ta'ala paksa. Ada kawan ini paksa, aku masuk dalam surga nih. Kayak itu kan Allah Ta'ala? Kada. Allah memasukkan surga yang orang nangkaya ini bukan karena amal ibadahnya. Kalau Allah memasukkan orang ini karena amal ibadahnya, berarti amal mengintervensi Allah narannya. Amal menggagahi Allah narannya. Mustahil Allah kawa digagahi. Tasarah aku aja Allah Ta'ala. Nah ini cara Allah bagawi ini. Supaya paham kita nah. Cuma ada depan kayak itulah. Cuman kita mengerti kebebasan Allah Ta'ala itu mutlak. Kalau kita kan bila bisa bebas-bebasnya ada yang atasan kita ya kalau bila berharap-harap yang di kampung aja kan ada RT, ada RW, datang lurah nah di atas lurah camat ada pulang. Kalau Allah Ta'ala kada ada. Nah ini nih hari panas menjantang hujan berkajuk-kajuk terserah sidin sidin mau hujan akan pun sidin juga mana ini juga kada hujan ya terserah sidin. Maka perkiraan cuaca aja harusnya musim hujan ya tasarah sidin, karena yang bagawi itu sidin. Nah ini nih jais nih pian. Sebaliknya pulang nah sidin ini kada bisa diikat oleh sesuatu. Orang ini mulai lagi halus sampai meninggal dunia maksiat harus digawinya. Apakah Allah wajib memasukkan ini ke dalam neraka? Kada juga. Tasarahku aja Allah Ta'ala. Inna rahmati wasi'at kulla syai'in. Tasarah Allah Ta'ala aja. Makanya kita jangan terkajut-kajut. Tasarah Allah, karena Allah ini kada bisa diintervensi oleh apapun. Disitulah kita ada rasa khauf kepada Allah yang terus menerus. Takut dengan Allah tuh kada hilang. Kalau pang kita misalnya ibadah menuntut ilmu, walaupun kita rajin, cangkal, alim misalnya, ibadah itu amal ibadah pulang nih, ibadah itu pulang baikan, di hati kada ada penyakit, bagus tuh bang sudah, luar dalam suci. Apakah menghilangkan rasa takut kepada Allah? Kada hilang, karena kita pinandu Allah itu bersifat jais. Nah jais inilah maksud fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu. Boleh sidin memutuskan sesuatu, boleh sidin tidak memutuskan sesuatu. Tasarah sidin. Makanya jadi guru Sekumpul Bahari kita tuh berpegang kepada rahmatnya Allah, berpegang kepada janjinya Allah. Allah berjanji innahu la yukhliful mi'ad. Allah kada menyalahi janji. Nah itu yang dipegang. Jangan melihat amal. Tapi yang ulun memandang jangan salah paham biarlah. Jangan salah paham. Lalu ampih beramal lupat pulang tuh. Itu narnya bunga salalu. Kada kayak itu maksudnya. Dalam kitab Kifayatul Adqiya
jasidin la tarkul amal, kada meninggalkan amal, maksudnya tarkul mulahadatil amal. Ampih kita tuh berpikir, bergantung, berpegang kepada amal, nah itu ampih. Tapi yang kita pegang itu kasih sayangnya Allah kepada kita, yang dari Allah kepada kita yang kita pegang, bukan dari kita kepada Allah. Amun dari kita kepada Allah memang kada ada, apa yang dipegang? Kalau dari Allah kepada kita ada terus, itu rahmat sidin. Nah ini nih, nah orang wali Allah Ta'ala beramalnya kancang, tapi di hati mereka kada ada amal. Kenapa? Memang amal kada ada. Siapa yang begawi? Nah ada kita ini menyumbang seharian itu yang diingatkan sumbangan tadi aja seharian kan sudah 2 kali catat panitia sumbangan kutu dia. Oh, jadi pikiran terus tak pulang beli ke masjid, ayo mana sudah catat tadi aja, umumkan dulu aja saking hamba Allah untuk hadiahnya pahalanya dia akan tuh banyak benar. Nah itu tuh kita, nah makanya kita tuh yang beramal. Nah kada salah pang, cuma ini kejahilan jangan dipihara gue jadi berbahari jahil narannya nih. Allah Ta'ala la yukhliful mi'ad, kada menyalahi janji sidin. Jadi Allah Ta'ala satu kebaikan berbalas 10, paling sedikit tuh sudah nyata aja sudah bisa berbalas berlipat-lipat, bisa sampai 500, 700 ganda sampai digairi hisab. Nah, kita tuh menyumbang bah, nah segan infak masjid selesai sudah, pahalanya segan si anunya kalau sudah sampai ke bapak Allah tahu aja sudahnya Allah jomil pahalanya kena lain panitia masjid. Imbah kita nyatakan di rumah nih pahala aku bahadiah bapak infak segan masjid, nah keperluan masjid untuk abah mama selesai ya, kita aja yang berniat dulu nggak masjid diumumkan kah oleh panitia kada kah disambat kah segan arwah si anu kada apa karena Allah Ta'ala yang menyampaikan. Nah itu tuh ada kita bakal ini mendengarkan dulu di rumah ada kada menyambat jadi ada dijualin aja apa ini kada ada nih ya kadang aku jauh banyak mendatangi lo ya. ini fakta nih kan orang tak ada melihat. Nah itu tuh nah nggak kayak panitia masjid yang maulahkan pahala, menjelungkan pahala kada. Yang bagawi itu Allah Ta'ala, yang melipat gandakan Allah Ta'ala. Nah lalu kita nih belajar sudah pinandu Allah ini selain bersifat 20 ada cara sidin bagawi bersifat jais. Apa itu jais? Fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu. Orang ini pangulir banar berusaha kada mau guring galing di rumah salawar handap bangun jam 10 kena makan guring pulang bangun jam 4 kemarian sakal kayak itu pang bertahun-tahun sakalnya sugih benar orangnya. Jangan takajud tasarahku jar Allah Ta'ala tasarahku. Nah, itu masalahnya ada yang seikung pian bangun jam 3 bertahajud bermunajat bersubuh pulang cangkal berwirid berusaha pulang cangkal seharian di mana ada waktu zuhur singgah di situ di masjid sembahyang berusaha pulang waktu asar di mana ada masjid singgah berusaha pulang maghrib hanya ke rumah tapi tetap ke maghrib nih pian berwirid pulang bahkan sambil berjalan sambil berwirid saja nah tapi tetap miskin tasarahku ya Allah Ta'ala. Nah ini jais nih kita jangan bingung Allah Ta'ala bersifat jais. Nah orang yang sudah pinandu Allah bersifat jais ada 2 di hatinya. Pertama takut lawan Allah Ta'ala, maka orang yang takutan dengan Allah Ta'ala paham bahwa Allah bersifat jais kada wani kita berpegang mengandalkan amal kada wani. Kalau pun aku ini mbah cangkal ini nah usaha pasti sugih kada. Tapi jangan ada berusaha lah, jangan salah paham ya nek, jangan salah paham maksudnya ini jangan pandangan kita kepada amal kita.
Nah tapi imbah ada takutan nang kayak itu, ada juga raja namanya, harap, mengharap kepada Allah Ta'ala. Apa yang diharap? Rahmat sidin. Inna rahmati wasi'at kulla syai'in. Kasih sayangku itu ada pada segala sesuatu. Yang kada subuh-subuh itu nah kasih sayang Allah sebenarnya. Kita pada mengerti nafsu ini memang sifatnya jahil. Nafsu ini sifatnya maungut, pian aja maungut. Kenapa aku nih salahnya di mana leh ya? Berumuran aku berusaha kada sugih-sugih juga. Untung mah keam aja. Sumat harinya sudah sugih, mau golong sampai ke siku aja. Nah, itu tuh. Ini jahil nih yang ketujuh maungut memikirkan nasib tuh jahil sebenarnya. Ini pada perlu jahil lagi kita. Allah begawi tasarah sidin. Karena Allah begawi tasarah sidin, kita pinandu timbul di hati takutan lawan sidin. Kada lagi kita terpandang amal nih, walaupun amal kancang. Amun kaya itu jah, mun begawi menghasil tasarah sidin, apa gunanya begawi? Apa gunanya beramal? Nah, disuruh. Allah tadi menyuruh. Ya kalau disuruh beramal, tuh disuruh berusaha, disuruh makan gancang bener, tambah terus kada kanyang-kanyang, tasarah sidin ya. Memberi kanyang sidin lain nasi itu tak. Tapi secara adat adalah yang kayak itu, kada ada loh kok. Nah ini kita nih maksudnya memandir kebebasan Allah Ta'ala dari segala sesuatu, itu maksudnya. Cuma ada pulang secara adat Allah maulahkan adatnya pian bilang makan apalagi bertambah 3 piring dasar kanyang, itu adatnya. Cangkal berusaha dasar sugih, rajin belajar dasar profesor akhirnya. Ada orang profesor tuh yang guring di rumah galing-galing secara adat nih. Ada. Ini kita mempandir secara adat. Makanya boleh kita berpandir aja kita bila rajin pangkal pandai secara adat. Secara adat. Tapi bukan berarti rajin memaksa Allah, menguasai Allah untuk menghasilkan apa yang kita kehendaki. Paham ya lakon ini? Nah paham bener pian. Nah jadi kita kada ada lagi pian yang beingkut lawan amal tuh kada ada. Kada ada beingkut lawan amal. Satu, takut lawan Allah karena tasarah Allah. Berharap hati lawan Allah karena memandang rahmat Allah. Wasi'at kulla syai'in. Ada pada segala sesuatu. Lalu timbul harap, takut harap, takut harap. Luput pulang pemimpin takut terus luput juga. Harap terus Allah Ta'ala tapi harap kena luput pulang. Jadi ada takutan, ada mengharap lawan Allah Ta'ala. Memang jar Allah aku ini yang wajar ditakuti. Tapi di sisi lain aku ini wajar selayaknya diharapi. Bila ikam di jar Allah ada pinandu bahwa aku ini bersifat jais tasarah aku, ikam kena bisa berharap lawan amal. Bisa berharap lawan kerja kerasikan. Tapi ikam pinandu sudah bahwa akun ini yang ianya tasarahku, maka ikam kada lagi berharap lawan amal ikam, tapi ikam berharap lawan aku. Maksud berharap lawan aku ini berharap lawan kasih sayangku. Nah itu tujuannya belajar jais nih. Timbul takutan hanya lawan Allah, hati berharap hanya kepada Allah. Nah, langsung tuh tertulis tuh di hati pian sudah nih. Alhamdulillah paham seberataan. Belum bisa baik aja bang ya, paham berataan. Mun pembabal sudah paham ya. Apalagi tutorial gini ya, ada paham sudah. Satu lah cara Allah bagawi. Yang kedua cara Allah bagawi. Nah, tanazzuhuhu ta'ala 'anil aghradi fi af'alihi wa ahkamihi. Cara Allah bagawi yang kedua. Tanazzuhu ta'ala 'anil aghrad fi af'alihi wa ahkamihi. Maksudnya Allah Ta'ala bila bagawi sidin kada bergantung dengan apa-apa, kada memerlukan bantuan siapa-siapa, kada memerlukan bantuan apa-apa maupun siapa-siapa. Bila sidin bagawi memang sidin yang kawa, bila sidin bagawi memang sidin yang hendak, bukan karena siapa-siapa, bukan karena apa-apa, bukan pula karena bantuan apa-apa dan siapa-siapa.
Nah, bila sidin begawi memang sidin yang hendak. Misal yang kayak ini contohnya. Misalnya lah hujan, ya kalau sebelum hujan ada kata mendung. Siapa yang mulai mendung? Allah Ta'ala, ya kalau lalu ada mendung, apakah Allah Ta'ala menghujanakan itu memerlukan mendung dulu? Ada. Tanah suhu naranya maha suci Allah menghujanakan memerlukan mendung. Bahkan apa ada mendungnya? Aku nah menjawab yang hendak. Aku yang hendak mengolah mendung dulu hanya ada hujan. Contoh yang kedua pulang nah supaya paham. Minum ada kada banyu dulu. Siapa yang mengolah banyu? Allah. Hilang haus? Allah. Apakah Allah Ta'ala menghilangkan haus seseorang memerlukan banyu dulu? Minta bantuan lawan banyu dulu? Nyata pian nih minta bantuan banyu buknya pian mengolah banyu dulu aja. Kada. Jadi Allah Ta'ala banyu tuh ada kada ada kamu aku hendak inya hilang haus. Tapi aku nah hendak inya itu mengambil banyu dulu meminum hanya aku hilangkan hausnya. Bukan berarti aku menghilangkan haus bergantung lawan banyu memerlukan bantuan banyu kada. Maha suci tanah suhu ngarannya. Maha suci Allah Ta'ala menggawi sesuatu memerlukan sesuatu bantuan sesuatu atau bantuan siapa-siapa. Nah ini nih cara Allah begawi nih. Ini kita melihat awan kadep benar pinan dua ya ulun Tuhan nggih. Pian tuh hendak menghujanakan biar kada bawan nggih. Biar kada mendung nggih. Cuma pian mau ulah mendung, pian nah yang hendak. Pian yang hendak. Minum kita lawan banyu, kita mengambil banyu. Jadi kita mun kada ada banyu gin pian Tuhannya sanggup menghilangkan haus ulun. Pian menghilangkan haus kada memerlukan banyu sebenarnya, cuma pian nah yang hendak. Nah ini tanazzuhu ta'ala anil aghrad. Kada ada tujuan Allah Ta'ala maulah sesuatu, kada ada tujuan. Jadi maha suci Allah maulah banyu tujuannya untuk menghilangkan haus ada. Maha suci Allah maulah mendung tujuannya untuk menurunkan hujan kada. Maha suci Allah maulah nasi baras luntong lapak segala macam tujuannya untuk supaya kanyang kada. Tanazzuhu ta'ala maha suci Allah anil aghrad ada tujuan. Misal kayak kita juga ini contoh nah sekali pulang contohnya rumah tinggi berlantai 2 ya kalau lalu kita berpikir mau ulahkan tangga ya kada supaya kawan naik ke lantai 2 kita ulahkan tangga. Ini kita nih cil anang bisi rumah ganal tingkat 2 tak kalinya dilihat belum tangga lagi tahu anang ini berpikiran nyawa tukang ulahkan tangga aja sih ulahkan tangga. Mau ulah tangga ini ada tujuan kita nih ada tujuan untuk apa supaya nyaman naik ke atas ya kalau nah kita makhluk nih sifat makhluk kayak ini bertujuan. Allah ada kayak itu. Allah maulah banyu kada ada tujuan. Apabila Allah maulah banyu ada tujuannya menghilangkan haus maka naranya ada sesuatu yang lebih harat pada Allah. Allah menghilangkan haus kada perlu bantuan banyu. Amun kita tadi anak naik perlu bantuan tangga lalu maulah tangga maka maulah tangga ada tujuan ada goret naranya. Apa itu goretnya? Supaya kawan naik ke atas. Nah itu sifat makhluk toh. Maka itu Allah maha suci bersifat seperti sifat makhluk. Gawian sidin itu maha suci dari sifat-sifat nangka kaya makhluk begawi. Paham ya oleh? Nah itu cara Allah begawi 2. Tanazzuhu ta'ala anil aghrad. Tanazzuhu nah alim nyambat suhu tuh. Kayak itu aja sudah. Allah bila begawi baulah diulah sidin itu kada ada bermaksud kada ada tujuan. Bila ada bermaksud berarti bahajat dengan itu narannya. Bila bahajat dengan itu sama dengan makhluk. Maka Allah bersifat mukhalafah tadi kada sama dengan makhluk. Nah kalau bang misalnya pian ada melihat orang mengaku Tuhan di hati gawian sidin. Oh sekalinya sidin ini misalnya berusaha bagi kiusan di rumah yang mengaku Tuhan nih takuniai
Kenapa cilpian bagi kiusan? Nyaman aku berduit di sini. Nah, ada tujuan sebenarnya. Berarti makhluk tuh kada patut, kada layak jadi Tuhan. Kada layak jadi Tuhan. Maulah menukar pulang apa nih? Imbir. Ambil imbir, nukar ke pasar, ambil imbir. Tak nih bang, yang mengaku jadi Tuhan tuh. Nah, segan apa imbir? Mencibuk banyu ya. Nah, kada patut jadi Tuhan ya nih. Mencibuk banyu masih memerlukan imbir. Nah, kada layak jadi Tuhan nih. Kalau ada nih berharap kan, makanya orang-orang yang paham ilmu tauhid kada kawadi bunguli. Siapakah yang mengaku Tuhan? Mustahilnya aja. Kada bujur. Kenapa? Karena kita ini makhluk, masih bahajat dengan apa-apa, bahajat dengan siapa-siapa. Kalau Allah ada bahajat, ada bahajat siapa-siapa. Walaupun awan mendung itu Allah yang maulah, tapi kada ada tujuan untuk menurunkan hujan. Lain kisah, banyaknya pian mendung lambat benar. Soalnya kada hujan-hujan. Banyak loh. Oh mendung sudah, kita hujan dia sudah, hujan dia sudah. Dihadang-hadang ada hujan. Banyak itu. Kada yang sekali dua kita pian memperhatikan. Sampai jadi lagu mendung tak berarti hujan. Hah? Ya kalau Pak Wali pun tahu lah yang mencipta lagu tuh. Ada kisah tuh bang. Paham nih yang tanah suhu atau alam ini. Mengerti yang tanah suhu ini. Makanya mendung tak berarti hujan. Artinya mendung ini Allah maulah, bukan berarti tujuannya maulah hujan. Lalu kawa Allah maulah apa menurunkan hujan kada. Nah jadi pian ada mendung, ada hujan. Mendung ulahan Allah, hujan ulahan Allah. Mendung ulahan Allah pertama, hujan ulahan Allah yang kedua. Apakah mendung mempengaruhi hujan? Kada. Apakah hujan dipengaruhi mendung? Kada. Mendung berhajat kepada Allah, hujan berhajat kepada Allah. Mendung berhajat kepada Allah yang menggarakakan, hujan berhajat kepada Allah supaya ianya turun. Paham ya lo boleh?